Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Musibot ekkán no furaite arekkán, ekkán no furaite arekkán. Ki añára Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó de, tosbih sára sijja fán. Tosbih sára sijja fán, uggúa fade uggúa guli guli fore fán, endilla musibot. Matar uore endilla musibot. Rohingyar mosalagán hono ekkán, ekkán hálor muke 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 óile, ek dhákottu ekkán ói zagói, ar ek dhákottu arekkán ói zagói. Te cúru óite aijja foijjonto, aijja 8 bosór solodde né, mamela endilla, Rohingyar mosala. Yián ekkán né, ar ek dhákottu duniyar kourt kasári ziín asé, dhoóñr dhoóñr duniyar insáf goré, ítara faida sára honó mikká hái maijjé de nái aijja foijjonto. Onora gom gorí añí hoidde hotá gín soógoi. Lila gorí soógoi. Yar agor mazi mamelare onora tuli ano. Amerikar kula maga buli hoó, hé, netu buli hoó, fonna, yara tubi buli hoó. Íne faida sára honó mikká hái no fare. Buzón né? Te hás gorí Rohingyar mosalar maze ítara faida gorí no fare. Faida hon kessú nai ítarar. Nuksan baade. Kiyólla Rohingyar mosala durot giyói de, mara sára hál no óibo. Mara íba Rohingya de mari no fare, Rohingya to tagot nai. Tóile mato duniyai mariyóre loi de, zara mariyóre loi dibo, ítara faida sára, ítara loi dibo né, hon dibo né? Hé, hoó sai. Insáf gorer e dhákottu duniyar. Endilla hók insáf gorí asé hoçé duniyar uore. Ejja foijjonto dehón né. Hon diyóre Rohingyar maana de, hé, ítara hók loi de duniyaiye. Honodin ói no fare. Tóile e dhákottu indi mosala endilla. Ende hotár uore de asé, ekkena gorí de asé Rohingyar mosala, komse kom Rohingya ekkena zaga Arkanor zominor maze tiyai farede, e duror ofan óiye ifan óile, ende e dhákottu ekkán ói zagói. Ende ar dhákottu ekkán, ar ekkán ói zagói. Dehó duniyar halot. Tóile Ukraine loi, iya loi so, Russia loi so. Ar dhákottu indi, aró doulor halot so. Iín bout beci mosala ókkol asé. Rohingyar mosala ekkini gorí hál mikká, giya mikká óile mottor, e Bangladecor mosala so. Endilla halot. Tóile ehón noiya gorí mosala Arkan ói aiccí. Yián ziyán añí icára diya, yián onorare buzáibolla edún hotá hoilam de. Kiyólla afsus ódde Rohingyar halotor uore gora foredde. Uún añárattu báfa no forer. Añára Rohingyattu Rohingyar mosalar báfa foredde. Tóile Rohingyar mosalare duniyar dhoóñr dhoóñr kourtor maze de uiththé, ítara ekkán kessú goríbo holla, ikká ekkán acá ummid gorí accílam. Saidin yián ói no óibo. Halot endilla ódde óile óibo né? Te yar age onora deikkó, Venezuela hoó de ekkán dec. Venezuelare Amerikaye de asé pabondi lagaiyé. Buzón né? Maribólla buli fanir laini, háwar laini hodún sasa mona ókkol Amerikar loiyóre de asé Venezuelar uzu rowna diyé, onora deikkó, Venezuela yó de asé hín juwabi karwai goríbolla. Yar age hóbor maze uçí aiccé de, añí torjoma gorí dilam Allah. Onora deikkó. Te ehón eçé hóbor maze hoó de Venezuela maze Amerikaye maijjé. Endilla bábe maijjé, eçé toba toba gorí felaiyé. Hotá buzón né? Tóile arekkán hóbor maze yiánot no hoó, fán lage na, añí ageri foijjonto no fúni. Arekkán hóbor maze hoó de, Amerikaye dawa gorér de, Venezuelar zibá sódor asé, beça beçi duní zonore dóri felaiyé, en hoiyóre hóbor ekkán uçí aiccé. Buzón né, beça beçi duní zonore dóri felaiyé, en hoór. Amerikar kobza maze gorí felaiyé. Te endilla mara maijjé, mumkin aró maribó. Te eçé mosala óiye de ki hoó faro né? Venezuela loi Amerika loi re, ziyán fosad soler, ehón noiya gorí, yián mosala óiye de ki za, yián noiya no, beci furana deri óite. Haka baka soilde de, iya practical maramari soler de. Eçé Venezuelar maze yó tel asé, mosala óiye de telor mosala. Mosala óiye de telor mosala. Iín bekkún doulotor mosala ya. Iín bekkún doulotor mosala ya. Tel asé de, tel hín asé, yar age Venezuela ye Amerikar loi re kontak goijjíl. Tóile Amerikar sódor ya zibá uçí aiccé, íte Amerikar loi taalukat suri felaiyé. Íte Amerikar loi suriyóre Cina de Raciyar loi taalukat goijjé. Buijjó né, ya asé de Venezuelar sódor íba. Tóile ar Amerikar loi hotá no hoó. Te Amerikar híyan raké, baade asé Venezuelar uore endilla elzam diyé, hoó de íte nicá bese, ar Amerikar maze nicá golar, duniyare hóraf gorí feler, e nicar de asé, e zaház ókkol de asé, yar age Amerikaye mariyóre furai diyé de asé, wagaira wagaira elzam ókkol diyé Venezuelar uore. Te iya bana elzam diyé de na, age de elzam dil de, ehón practical marer de. Hotá buzó né? E mosala endilla óiye de. Buzó né? Ín aijja no, Venezuela de Amerikar ducmona ducmoni ín aijja no, bout deri ór. Ín bekkún de doulotor mosala, telor mosala. Buzó né? Te Amerikaye maribó, yar age haka baka goijjíl de, iya mara cúru goijjé de. En bábe maribó, Amerikar maze, ya Venezuelar maze sódor iya asé de, ítara asé toktottú lamai di, Amerikar andare eçe giya boi dibo de. Eddur goribo de Amerika iba, hotá buijjó né? Etún zetún fan eddur gori no fare, mari, marat táibo. Tóile iín Amerikar niyom. Hotá buzón né? Hono dece Amerikar hélaf goijjé, yíanore de asé, Amerikaye mari toba gori dibo. Amerikar dharani eçe eggúa sodor bogarai dibo, zibáye Amerikar icára maze asé. Amerikar mosola fura duniyar maze endilla soler. Te ehón Venezuelar maze mosola endilla óiye. Buzón né? Te arekkán hóbor maze uçí aiccé de Venezuelar de asé razare de beça beçi duniyare dóri felaiyé. Endilla ekká hóbor uçí aiccé. Te hálot hoóidde, iín añárattú honó iín báfa no forer, Rohingya koumottú. Añára Rohingya koume aijja 18 bosór banda asé thambur tole. Mosolagán hom se hom, añára hom se hom Arkan zobine tíyai gorí, tíyai fari de, eddúr óile duniyaittú gorí di faron accíl. Ki hoóidde, onora buijjó no hoói no fari. Rohingyare engori haçi mari genocide goijjé hoiyóre de asé, duniyai Amerikar torfóttu officially elan gorí baade udda uggúa genocide goijjé de koumore. Aijja 18 bosór ban duniyai de asé kissú gorí di no fare. Ar Rohingyar murubbi ókkole de dehór online or maze aiyóre de asé afsus zahér gorer, kissú gorí no fari. Hoilé de hotá beci hoó foribó. Hoilé attack ói zaiboi. Abu Majid añáráre attack gorer hoibó. Hálaki attack no bazi ókkol. Onora ziín murubbi ókkole activity gorór koumor de asé, hók olla buli duñra-duñri gorór hoór. Tuáñra kissú gorí no faribá de yián koume zane. Mui ete zedún báin asé koum, Rohingya koum, íne bekkúne zane. Onora Amerikar fica fica duri duri, duniyar fica fica duri duri, Rohingyar mosola hál gorí no faribá de yián koume zane. Onora no zanile koume zane. Ar onora no zano de onora fakka gorí zano. Zani baade yó onorar ekkán niyom ziyán asé, yián gorí giyó de. Yiáne ham no dibo. Eçé mara sára kissú no óibo. Yián duniya, yián fura koume zani fare. Etolla onora murubbi ókkolore koume attack gore de. Onora rasta ziyán bái zor, ín koume rasta cúru óite agir foijjonto yián rasta íba haçi felaiyé. Eçé ki ki asé de koume zane. Onora no zanile koume ín zane. Kiyólla beci deri óite 60, 70 bosór mazé zodi e mara, e zulum háiye de, e koume híba, hámaha kissú no kissú buzi fare, buzi faribo. Hín buzi félai dure elomot táa no fare, demagot táa no fare. Kiyólla añára lati hái di, muúntu añára practical dekí di. Onora foro de fonna foijjó de mane. Practical on no óibo. Fonna fori onorattu abar training diya foribo. Lekin koume training faiye ekkebare. 70 bosór ban koume training faiye de tolla. Duniyai eçé kissú gorí di no fare, koume zani gorí koume hátiyar dijje de. Hotá buijjó né? Onorattu ódde rasta yián táa foribo. Onorare mane sirif hotá yiánolla attack gore de koume. Onorar zodde rasta íba bái kissú nai eçé. Eçé blind in kissú nai eçé. Koume zená gore yián sóiyi, koume kiyólla buzi sinti ore hátiyar dóijje de eçé. Hátiyar dóra sára, mara sára hók no faibo de yián buzi fari koume hátiyar dóijje de. Buijjó né? Onorattu rasta yián maze aá foribo. Óto yá aiccó yá. Rizauddin sábe online maze aiyóre ki ki hoó de mone hoó né? Beci dhoóñr córmor hotá hoilla ele. Tuáñre koume mana goijjíl. Tuáñre koume dei no faredde yiánolla. Onor bái mori giyé, Allaye zone si gorouk. Hé koume íbaró hotá yián hoóil de. Híin no mani ore de asé koumor hélaf. Íba ede Amerikar átot loi. Añára gorí faijjum. Ki goijjó? Ki gorí faribá yó? Óde óde koume hoiyé de, koume gorédde torika íbar ore aá foribo. Onora aijjó buzi faijjó no hoói no fari. Online maze aiyóre, onora afsus zahér gorór, añára kissú gorí no fari. Dhoóñr córmor hotá, beci córmor hotá, wallahi alazim. Yáttu no córm, añáttu nizottu córm lager hotá yián hoódde. Tuáñre koume mana goijjíl. Tuáñra goródde íba loiyóre, diplomasi loiyóre tuáñra hók no faiba. Hámaha mara foribo, eçé mara sára kissú no solibo. Ehón duniyar maze dou soledde íba. Ze fiçi fare, zattú bol asé, ítar insaf ítar, bekkún ítar, doulot ítar, hotá ítar. Koume yián buzi fariyóre onorare mana goijjíl de. Onorare dei no fare de hotá yiánolla. Tuáñra koumor sobut no só. Koume ki hoó de ikká no só. Ei hotá beci lamba hoilé de asé attack gorer hoiba. Lekin onora nize baze attack goríbolla koumore mouka gorí dode. Beci mana goijjíl koume onorare. Buijjó né? Aijja Rizauddin sábe aiyóre hoó de, añára kissú gorí no faillám. Ó Allar kudroti. Ekkán córme ki hoó de ba? E surgira fanir maze dhufi mori zagói. Mori zagói, mori zaito mone hoó de endilla. Córom, córom lager. One hoó de añárattu córom lager, wallahi lazim, biccác goró. Rizauddin sáb. One hon attack gorí dino, onora zin golot gorór hín dahái di diba, buijjó né? Koume zane, buzi fare bái. Agor dhoilla koume bekuf nai. En no buijjó. Añára honna beci buijjó, añára buzi de ítara ki zane? E koume ín sáta mata, en no hoiyó. Ín dhoóñr golot hotá. Ín beci dhoóñr golot hotá, buijjó né? Koume onorar bout agottú buzi faijjíl, buzi fari, hátiyar dóijje de. Eçé mara sára ehón kissú no óibo. Koumor hók no óibo, buijjó né, bazi ókkol? Te tolla hoóidde ahéritti ó fura Rohingya koum ókkol. Añára musolman, Rohingya koum añára musolman beci bák. Oinno koum ó asé Rohingyar bútore, oinno dórmo ó asé. Buijjó né? Lekin musolman añára beci bák, Rohingya koum. Añárattu Allah, Allar nobi hoiyé de añára kolma ola. Añára kolma ola hísabe, añára din Islam dórmo mani hísabe. Allaye Allar nobir uore ki hókum goijjé? Allar nobiye moidanor maze practical lamiyóre ki goijjé? Tarik cúru óite aijja foijjonto. Sógoi onora age, age study no goilleyó, din Islamore onora study goró goi. Añára musolman. Hé nobir ummot añára. Zibáye nize baze moidanor maze lamiyóre din Islamore aijja one daim foijjonto foóñsaiye. Torika yián añára onorar uore foros. Buijjó né? Rasta íbar uore aiyé goi. Bekkín, duniyai tuáñr, akérat tuáñr. Buijjó né? Duniyaittú faida faiba, akérattú faida faiba. Yían sára kiccú no óibo. Akérattú hotá yían óibo, bái ókkol. Allah bekkúnor hókkan buzí, hók kam goríyore, nizor Rohingya hókolla buli juddojuhud goríbolla, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, fura Rohingya koumore Allah toufik ata gorí do. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.